¿Qué rollo? Somos nosotros otra vez en el Barbero. Hoy nos vinimos a grabar un nuevo contenido. Estamos aquí en The Barber House. The Barber House en Plaza Victoria. Al lado, costado, en Plaza Constituyentes, me parece que se sigue llamando así. Sí. Pero si no, ahorita le preguntamos a nuestro buen amigo Diego. Justo, pero no hay pierde, la plaza justo está aquí al lado. Sí, justo literal estamos al lado de la puerta de la Victoria. Si llegan, lo que lleguen es a un light. Este nuevo capítulo se vive bueno. Y yo creo que a mucha gente le va a gustar porque es un referente de aquí, de la zona céntrica. Así que vamos a llegar a su barbería. Le avisamos que íbamos a ir, pero no le dijimos a qué hora. Entonces queríamos llegar un poquito imprevistos. A ver qué tal se han ocupado, ¿no? Sí, y aparte los videos frescos, es lo que queremos. Que la comunidad se empiece a ser pues ya más constante. Muchas personas les gustaron el contenido que hicimos el pasado. Entonces se viene igual con sorpresas. Vamos a conocerlos apenas, cómo trabajan. Y pues me llama la atención, la ubicación es buena. Entonces vamos a darle. Vamos a ver qué tanta gente tiene, ¿sale? ¿Qué rollo? ¿Cómo estás, mi Dieguito? ¿Ocupado o qué? Buenas tardes. ¿Cómo están? ¿Cómo estás? ¿Qué dices? ¿Cómo estás? Arturo. ¿Qué dices, mi Diego? ¿Ya ha pesado en la agenda o qué? ¿Ya ha pesado en la agenda o qué? ¿Está tranquilo? Yo creo que por la temporada de vacaciones, ¿no? Pues un poquito tranquilo, ¿no? ¿Es pura gente? Oye, por ejemplo, ¿esta hora es orden de llegada o es por citas? Nomás trabajo de citas de lunes a viernes, sábados y domingos, no, como es. ¿Ah, sí? ¿Sientes que es más práctico? Que se me gusta la gente. Ah, ok, perfecto. Pues miren, esta fachera, güey. ¿La acabas de poner, verdad, amigo? Sí, hermano. Se ve muy bonita, amigo. ¿Cuánto te llevaste por instalación? ¿Es rápido o si se termina? Ah, pero ¿Verdad? Está muy bonita, como que le da estilo americano, ¿no? De las barberías así de Estados Unidos. Se ve chido, amigo. Aparte el local fue como en contra, me gusta como eso, ¿no? Como que hay dos salidas al mismo tiempo. Sí, se ve chingón, justamente. Oye, ¿el billarcito, amigo? Es para los clientes que van haciendo ¿están en espera? Ah, ¿sí? Chingón, es la primera barbería que vemos que tiene un play, ¿no? Y una mesa de billar que anteriormente, tradicionalmente, siempre la gente lo conjugaba, ¿no? Barbería, billar, güey. Y el espacio, ¿no? Que también lo permite, ¿no? Te entretienes, lo que esperas 20 minutos, más o menos. ¿Cuánto es el tiempo de espera, más o menos? Haces mucho, fíjense que eso los mantiene entretenidos. Cuando pasan, y listo. O sea, 1 hora y media, bien invertida aquí. Qué bueno. Y luego, mi Diego, ¿estás haciendo un correcito clásico? Qué bueno, amigo. ¿Qué es lo que más te piden aquí? Fíjate, hoy en día está mucho de moda el corte clásico. Ajá. Con volumen en la boca para los actos que hoy en día. Como que cada vez va siendo un poco menos desvanecido, ¿no? Como que cada vez va siendo como el que traes, ¿no? Que es que viene a ser como un tipo mullet. Un taper, un mullet. Y la parte de atrás es larguita o redonda o cuadrada, ¿no? Como que ya rara vez también a nosotros nos llega jóvenes o chavos que piden un desvanecido alto o un fake medio, ¿no? Ya todo es un corte clásico. ¿Mande? La tendencia aquí me gustan los cortes comprimidos. O el corte comprimido, sombreado, ¿no? Marcado, ¿no? La tendencia hoy, así tal cual. Las barberías aquí dependen mucho de eso, de que tengan este tipo de locación. Pues tienen otro tipo de cortes, te llevan otros eventos de experiencia, pues muchas personas, un tipo de gente pues, se ve que es mucho, puedes dar la vuelta, primo, para que veas más o menos lo que te están pasando cada tiempo. ¿Qué tal la ubicación, mi Diego? Al ser en plaza, si hay mucho movimiento, me quiero suponer, ¿no? Yo digo lo que
la bodega y la Victoria. Qué bueno, Es amigo. una pasada como una parada. Yo creo que ha de haber mucha gente que cada 15 días o cada 8 días que hace su súper agenda contigo, ¿no? De que, oye, voy a hacer mi despensa. Qué chido, amigo. Yo creo que esa es la ventaja más grande de un lugar transitado. Todo el hecho de que ya estás posicionado como barbero o tu lugar, que ya tiene un nombre. Y súmale a que es una plaza con alto flujo, ¿no? Porque me imagino que no solamente te llegan de aquí, sino también de Puerta de la Victoria, ¿no? A 12 son las personas que van al gimnasio. Ah, ¿sí? Qué chido, amigo, qué chido. Vamos a... ¿Y cuánto tiempo llevas de barbero? 6 años. ¿Ya 6 años? ¿Es lo mismo que llevo? Ah, lo mismo. Chido, amigo. Es literalmente la historia de antes y después. ¿Qué podría ser? Que cambiaste con la parte nada más blanca, el muro para ampliar. ¿Y a qué año terminaste más o menos de cuando abriste? ¿Porque habías pensado ampliarte luego? No, desocuparme, el local es que no lo desocupaba, así llevaba 6 años vendiendo perfumes. En la pandemia Y aprovechaste la oportunidad para ampliar, Cazando. Yo creo que eso pasa cuando uno inicia independiente, sin un apoyo como una, ¿cómo se puede decir? Como una franquicia, que tú por tu propio trabajo levantes un negocio con tu nombre, con tu lugar que la gente te identifique. Y es como todo, no empiezas con una silla y luego, si eres bien administrado, ya sumas otra y luego ya se suma otro barbero, ¿no? Contigo, y luego se suma otro y luego siento que el tener una mentalidad de crecimiento es a lo que conlleva un lugar como el de Diego, ¿no? Que vemos aquí con la mesa de billar, una pantalla, el play, sus 3 estaciones, su equipo, tiene un equipo muy, muy grande de trabajo, que ahorita les hacemos una toma de su equipo de trabajo, que se ve muy padre. Y aparte súmale sus estaciones, güey, que la neta volvemos a lo mismo, traes como un concepto muy, ¿tú cómo lo definirías, Diego? ¿Como americano? ¿Un urbano? ¿Algún referente que tengas que tú digas, de aquí me inspiro en un estilo? Muchos barberos americanos. Qué bueno, amigo. ¿Cuál es tu fuerte? En tu estilo, que la gente te diga, yo voy con Diego porque... ¿La barba? La barba, qué chido. Oye, ¿te han pedido grecas en la barba? No, pero sí muchos desvanecidos al cuando de la barba hasta arriba y laterales. Es una barba exótica, ¿no? También hubo un tiempo que te clavaste, porque bueno, les quiero comentar que Diego y yo nos conocemos desde hace muchos años y me tomo ahora sí que el atrevimiento de decir que es la primera vez que vengo a visitarlo. Nos seguimos en redes sociales, pero estuvimos en otro rubro y hoy por hoy la barbería, pues él por su parte, me acuerdo de sus comienzos y yo también en algún momento, ¿verdad, Diego? Que él también te platicaba, ¿no? Que estaba empezando de barbero y él empezó, de hecho él también está allá por la zona donde estamos nosotros y yo veía que el progreso de él era muy rápido. Yo decía, güey, yo no sé hacer freestyle, y Diego con un poco de tiempo menos que el mío ya se aventaba un freestyle, ¿verdad, güey? Sí, muy fuerte en su debido momento freestyle. Hoy en día ya no lo quieren tanto, pero todavía están los pequeños estilos. Yo incluso luego veo en tus estados, porque sigo a Diego y sigo a la barbería y veo que sube mucho contenido de su trabajo, que eso también es bueno porque la gente, lo que decimos, tienes que llegar a más audiencia, a más gente que vea tu trabajo, porque volvemos a lo mismo, la gente va a decir, sé que ahí está un barbero que es buenísimo, pero si no mueves tus redes sociales con tus cortes, con tu lugar, la gente que viene o que pertenece a este lado de la ciudad no te va a conocer si no compartes tu trabajo. ¿Te ha funcionado tu trabajo, mi Diego? O sea, subirlo en redes sociales. ¿Cuánto podrías decir que es el fuerte de las redes sociales para el trabajo con un 30. ¿Como un 30? Son 70 de boca en boca. Te la apuestas más al 5 puntos, así lo que puede ser esto. Muchos clientes que vienen de fuera te recomiendan más. Oye, ¿qué sientes cuando de repente así te recomiendan? Y que oye, vengo de otros lugares que no, ni siquiera te esperabas, ¿no? O de un estado o otro así. De hecho, ¿sabes qué me ha pasado? Yo tengo un cliente que se cortaba con Diego.
se me fue el nombre de ese cliente y me dice, es que yo me lo cortaba ahí con el pájaro, porque bueno, a Diego le dicen pájaro. Y le dije, pues sí, es camarada mío. Me dijo, güey, hubo un tiempo que nos cortaba bien seguido ahí porque él vivía por una zona céntrica, güey. Y se mudó allá por donde tenemos la barbería. Y salió un día a la plática, le digo, oye, ¿tú dónde salías a cortar el cabello? No, pues me lo cortaba ahí con Diego. Le digo, Diego Flores, Diego, ahí por Plaza de la Victoria. Y me dijo, sí. Le digo, pues es mi camarada también, güey. Qué chingón, güey. Y pues ya, por el hecho de que vive un poco lejos, no le permite el tiempo o la distancia venir hasta acá porque su trabajo ya no está en esta zona, pues. Pero yo creo que este gremio se presta, ¿no, amigo? Que lejos de tirarte con alguien de que digas, no, ese barbero no, la chingada, es, qué chingón, güey, lo conozco, o viceversa, ¿no? Escuchar. Las nuevas barberías sí tiran mucha. ¿Es qué? Hoy en día los barberos no te tiran mucha basura. Es que justo la comunidad hoy está rota, de acuerdo. Mucho hate, se dan cuenta de que pues la barbería de uno a lo mejor crece, otra no. Justo por los videos. Es que le voy a bajar un poquito porque traen bastante flow, me siento que estamos allá en los charros, güey. Así, la misma música, el mismo concepto parecido, similar, pero sí. Gracias, amigo. Te comentaba eso de la comunidad y queremos eso, ¿no? Que puedan compartir hasta clientes, que se vea una experiencia de un lugar, se lleven la experiencia de otro lugar. O justamente el Compartir proyecto que estamos generando hoy por hoy es que la gente, yo creo que tus clientes lo van a ver, el video, o en algún momento lo vas a poner aquí en tu pantalla, y gente diga, qué chingón, mi barbero aquí está, pero lo estoy viendo ahí en YouTube, ¿sabes? Y te crea un interés y decir, pues a ver, vamos a ver más videos, y empieza a ver la comunidad aquí en Querétaro, que es lo que queremos dar a conocer, la comunidad de la barbería, y conocer estilos, lugares. Sí es muy cierto, ¿verdad? No te voy a decir que la gente no habla mal de alguien, pero siento que es mejor. Te creas una fama y decir, pues por lo menos estoy en el radar de ciertas personas, ¿no? Por no generar una polémica, pero sí es pues yo creo que hasta cierto punto, ¿no? Como una vez que publiqué que iba a vender algo de mi barbería, y me ponen en un grupo de barberos de aquí de Querétaro, y me ponen, no, pues qué bueno que ya te vas a mudar porque la neta no la armas. Y yo dije, güey, nada más estoy vendiendo un mueble, ¿sabes? Pero dije, bueno, por lo menos sé que alguien sabe que existo. Entonces dicen que a veces la gente que vive del hate es como, pues sé que existo para alguien, ¿sabes? Yo creo que es eso de la sociedad del espectáculo, quién es el que se hacía más por eso, y ni siquiera es eso, o sea, tal cual, la comunidad de la barbería es para crecer. En México aún no están pañales, pero yo creo que poco a poco nosotros vamos a hacer ese granito de arena para que esta comunidad, pues, de todos lados se pueda convertirles, ¿no? Para cualquier zona que vayas de la barbería, te conecten con uno, con otro, con productos, con lo que sea. O incluso como lo platicábamos en otra barbería en el blog pasado, que te pueden llegar a mandar como, va a venir un conocido y posiblemente yo le quedo muy lejos, pero carnal, está mi amigo Diego, te mando la ubicación, y pues con la confianza de escribirle, Diego, oye, va a ir un cliente o va a ir alguien que busca servicio, pero no le queda para mis rumbos, ¿no? Y es como un ganar. Claro. Las recomendaciones no son malas, probablemente el trabajo que hace tu compañero. Exactamente. Clásico, muy bueno. Te quería preguntar, amigo, ¿cómo inició el concepto de House Barber House? No, porque antes tenía una barbería, estaba al lado de mi casa. Yo dije que era como una casa, ¿no? Y hoy en día se poner la casa del barbero. Como que una casa, ¿no? Ajá. Es como si tuviera todo el día. Es como esos orígenes donde dices, sé que empecé en el espacio de mi casa en la sala, y cuando ya lo ves proyectado algo físico es como de, lo va a seguir dándose esa referencia, ¿sabes? Como honrar ese comienzo, pero sí, sí, yo creo que sí, sí es importante. Sí, yo creo que es importantísimo eso, pero dice hasta lo que decías, pero también el olor de la barbería, ¿no? De que llegas y el olor, la vibra, cómo se siente, y es un lugar, es que la ventilación es muy buena, la verdad no llegas y a pesar de que es un jardín allá afuera. Sí, aquí está fresco. Está fresco. Caballero, una pregunta muy rápida. Ya es cliente de aquí de Barber House. ¿Qué tal el servicio? Bien. ¿Qué tal el trabajito de Diego? constante, la verdad es que muy bien. Qué bueno.
Esos son los clientes que la verdad te hacen sentir orgulloso, que vienen cada 15 días, cada 20 días. Poco lo que es. Ah, qué bueno, qué bueno. Qué bueno que escuchar esas referencias de la gente que realmente admira el trabajo y es constante y decir, él es mi barbero. Ahí me lo corto. Ahí me gusta, ahí es mi comodidad, ¿sabes? Muchas gracias, muchas gracias. Hasta luego, hasta luego. Vamos a preguntarle, vamos ¿Qué onda, hermano? ¿Cómo estás? ¿Cómo te llamas? Luis. ¿Cuánto tiempo llevas de barbero? 1 año y medio, ¿verdad? ¿Año y medio? Sí, apenas. Órale, ¿qué tal? ¿Y qué te dio por empezar en la barbería? Pues un amigo me dijo que nos metíamos a unos cursos y pues así nada más. Un día vine aquí y él fue el que me enseñó el... Oye, ¿qué tal se hizo el proceso de aprender? ¿Fue difícil? ¿Fácil? Sí, está tedioso. Paciencia, ¿no? Pues sí, más que nada eso. Sí, Yo creo- luego pues te desesperas y ya no quieres seguir trabajando. Ajá, o tal vez esos altibajos que a veces tenemos donde es uno del grupo del talento que puede tener uno, ¿no? Ándale, exacto. O luego hay gente como que te tira y así, pues ya... Como que te agüitas, ¿no? Ajá, Pero te agüitas. justamente lo que platicaban conmigo, o sea, si no estás en boca de alguien, no existes, pero al contrario, si alguien está hablando es porque el ruido que estás en tu trabajo, quiere decir que posiblemente le estás quitando clientes a algún otro lugar, ¿sabes? Aparte siento que se madura, ¿no? Mucho eso. Porque cuando te dedicas a algo y las personas lo saben, como que también empiezas a filtrar a las personas, ¿no? Sí. ¿Quién se queda contigo y quién no se queda contigo? ¿Quién confía y quién no está confiando? ¿Cómo has lidiado con eso? O sea, poco a poco el tiempo pasa y así, pero tú cómo lidias con eso siempre. Pues ya normal, o sea, ya me siento más cómodo y todo eso. Ya no es como que me agüito tanto. Pero luego sí tengo así mis... Como tus bajones de decir, ahorita, ¿qué le estás haciendo aquí al joven? Me voy a hacer un taper, carnal. Ah, qué chingón, ¿qué es lo que más te piden a ti o cuál es tu fuerte? Pues casi todos los chavos piden casi cortes. Como que se dio tendencia, ¿no? Ajá, Los sí. tapers. O el moicano, o el mullet, o el clásico. Es que puede, o sea, el taper puede ir con grecas, puede ir clásico, ¿qué más puede ir? Como con cola de pato también. Ajá. O sea, hasta con algo... Sombreados también, que la gente ya le... Que tiene mucha variación ese corte, ¿no? Fíjate que es lo que platicamos ahorita conmigo, que hoy por hoy de los 8 o 9 que entran a la barber, 3 son fade y los otros 5 es corte clásico y limpiar puro contorno y patillas y tantano. Incluso no sé si te ha pasado que luego llegan los jóvenes, los más chicos, y te piden un clásico y la mamá como, oye, es que no le cortaste nada, y tú ves que así es el corte y así me lo pidió, ¿qué hago, no? Sí, luego hasta que los regresan y quieren que vuelvas a hacer Otro corte. Ajá. Sí. Y yo siempre les digo, ¿ya le enseñaste la foto a tu mamá? No, es que le enseñan la foto para que veas la referencia, porque luego a veces no es culpa de uno, ¿no? ¿Sabes? El cliente si te dice, déjame 3 pelos, le voy a dejar 3 pelos. Pero si tu cliente te dice, güey, nada más quiero este contorno limpio y que siga agarrando volumen, es como, bueno, me lo pidió así. Pero siento que todavía hay que pedir un poquito más de ¿cómo se le puede decir? Opinión a la mamá. Si van acompañados a la mamá como, mire, así va a ser el corte, ¿está de acuerdo? Porque luego es un trabajo doble, ¿no? En que no, es que quiero que pelón y tú como entonces ya son 2 cortes, ¿no? Sí. Oye, ¿tú qué opinas del visajismo? El que ves a una persona luego y identificas qué corte le quedaría, ¿no? Como nosotros somos así. Sí, no, pues tiene mucho que ver, porque luego hay unos que vienen con unos cortes bien raros, pero No le favorece, ¿no? sí, no. O hay como un programa en internet que tú le tomas una foto según y tienes el corte que te queda, pero no. Ah, que la famosa IA, ¿no? Que pones una foto y a ver qué tipo de corte me queda. Y te da así un contraste totalmente diferente a tus facciones. Fíjate que hasta eso también yo creo que cuenta mucho el darles como esa opinión de, mira, por tu tipo de rostro, por tu tipo de cabello, no te queda igual, para tener un tacto menos agresivo, pero sí realista, ¿no? Decirle, mira, te queda más por tu tipo de cabello, o vamos a hacer algo que se asimile a tus facciones y le cambias el chip al cliente y dices, ah, pues ya por lo menos no me dijo que no. Ya me dio una opción de decir, me queda esto por aquello, ¿sabes? Sí, oye, y entre nosotros de la comunidad yo creo que también es hacerse cosas locas, ¿no? De repente yo andaba antes bien rayado con grecas así de este lado, y este lado bien marcado, o tallando con un tipo mullet, pero como estás cambiando constantemente, ¿no? Sí, ya hace un logo, hace un beat. Yo duré como un año aquí cuando vuelvo al tren con el mismo corte y él me decía
decir siempre, no, pues te lo corto diferente porque ni pones barbero, o sea, ya no hay greñudo y así. Me gusta tener pelo largo. Hace poquito apostamos en la América Puma Ah, ok. y me rapó, ahorita me tengo el cabello y ya, mientras me crece, pues ya no hago grejas. De todo, ¿no? Todo eso, pero ahorita todo me gusta eso. ¿Sí te late también eso de las reglas? ¿Qué tal? ¿Cómo te parece eso? Ajá, Está chido, ¿no? La verdad. Sí, me gusta también. Yo he estado viendo esos dibujos así que pintan con rojos o caras así. Se me hace que es un arte también, pues, otra vertiente como la barbería, ¿no? Que no nada más es cortando, sino hasta que combines un color como con el cabello, ¿no? Ah, Eso que mencionas de traer como barbero un estilo, la gente sí te identifica, ¿eh? Como el hecho de que traigas un buen corte, te dicen, ¿qué corte va a hacer hoy? Así como el tuyo. Y tú, chido, güey. Entonces el cliente ve en ti algo que quiere que se vea en él, que quiere que siga el creo como trae mi barbero, porque quiero suponer que ellos viven de la moda, del estilo que está saliendo frecuentemente, y te lo haces, ¿no? Yo también tengo un año que me dejé el cabello largo y muchos así clientes me dicen, oye, no manches, nunca te has visto así. Y yo digo, bueno, pues posiblemente es temporal y en un mes o dos me hago un estilo diferente y cambia Como tu... predecibles, ¿no? Exactamente. En una América Pumas, o cómo rapar, ¿no? sí, también el rapé. ¿Verdad? Fueron los dos. Literal le aposté de Pumas, Cruz Azul, a la final, ¿no? En la final, ajá, sí. Sí, de hecho sí vi sus historias de Diego donde le está echando una rapada, ¿no? También le rapé. ¿Así eso está grabado? Sí, lo grabó él. Sí, está documentado. Oye, ¿y tu familia qué te dice cuando tomaste la decisión de ser barbero? ¿Qué te dijeron? Sí me apoyaron. Sí, ellos me dijeron que pues sí, que sí me apoyaban. Y ya entré el curso, ellos me compraron máquinas, ya que practiqué, después yo ya me compré las mías. Yo creo que retomando un poquito de lo que decías hace ratito, de que muchas veces te bajoneas por el hecho de decir, te la pasas viendo videos o tienes referentes y los ves que lo hacen con tanta facilidad, y cuando tú estás en el momento y dices, yo lo vi igual, lo voy a hacer, y que no te quede igual, es como de, ¿qué hice mal para no llegar a ese punto, ¿sabes? Y yo siempre he dicho que la constancia, aunque tengas un cliente que vea contigo 3 meses, 6 meses, un año, 3 seguido contigo, siempre es un reto hacerle el mismo corte, pero algo diferente para que el cliente diga, salí y no salí tan igual como siempre, ¿sabes? Un detallito. Luego hay gente que por eso ya tú tienes a alguien como cliente y ya no le echas como, ya no le esmeras en su corte, porque como que lo tienes amarrado, y ya luego hay veces que sí lo pules bien, otras veces que ya no lo pules bien, o ya hay como no quede. Sí, eso es por la practicidad, llegó el cliente, la conozco, ¿cómo va a ser? Igual que siempre, Simón, y te saltas números, pa. Nada más y de que, ¿sabes cómo? Sí, yo sé cómo. Y ya, justamente yo creo que es la confianza que ya creas con el cliente, porque vamos a decirlo de esta manera, los hombres somos bien detallistas. Podemos ir a un lugar y con el mínimo que no te haya gustado, que haya sido un poquito, ya estás bajoneado, estás triste, o no te entusiasmas y lo cortaste, pero no le metiste esa flama, ese flow, y el cliente dice, no, hoy no me gustó. Y siempre es darle 100% porque el cliente es bien fijado, o sea, es lo que decía hace ratito. A mí me agüitaba ahí donde tenemos la barbería, que veía al cliente y ¿qué onda? ¿Se ayuda? Y a los 15 o 20 días lo veía con un corte diferente y decía, mejor dime que algo no te gustó y ya lo voy cambiando para que no pase eso, ¿sabes? Sí, no, sí pasa así. Oye, y tus referentes que tengas, como el estilo, como te guste, o cuál es el estilo que manejas. Por ejemplo, ahorita estamos escuchando mucho a Eva Medina, y Eva Medina, por ejemplo, pues nos gusta mucho de que puede manejar un flow de grecas con colorimetría, como un clásico, por ejemplo, ¿no? Esos referentes que a lo mejor eso nos hace crecer, ¿no? ¿Tú qué piensas de eso, de la publicidad? Sí, está bien eso, pero yo justo me quiero meter como a cursos más avanzados de esos, como colorimetría, todavía no sé a eso yo. O sea, fíjate que esa parte, creo que todavía no sé, podríamos decirlo, ahorita que nos ha tocado una barbaridad donde hagan colorimetría, pero siento que es todo un proceso interesante y deja
puedo hacer hoy? O ¿qué te hago? Y tú le dices, date. Y tienes la confianza de que te va a hacer un trabajo que no tienes, híjole, mira, es que me dejaste por aquí, es que me dejaste, pues no, al contrario, te vas con la confianza y Con él ya tienes la seguridad de que ya te conoce qué corte es para ti, ya vienes y ya siempre se aprende los cortes de las personas. qué chingón, amigo. 100% recomendado, hermanito. Qué bueno eres de por esta zona. Voy a grabar tu orejita, Sí. Pura aura sale de aquí, mi Diego. Exactamente. Normalmente, ¿cuántos cortes te avientas por día? Depende, de 10 a 20, un día bueno, 35. Un fin de semana, ¿qué tal lleno? ¿Qué casa llena? Yo creo. 40 cortes máximo, 10 horas, más los que llega compañía. Oye, mi Diego, ¿el precio de corte aquí en Barber House? 150. 150. ¿El diseñito es parte de o lo cobras? Depende de si son clientes, se les cobra. Yo me estaba comentando de tu compañero que también hace la jornalesía. Sí. También será chido ver unos trabajos, vean a lo mejor en las redes sociales, va a aparecer todo el trabajo que hace. Y veanlo, maneja tiempos, colorimetría, y la aprendes. Eso me gusta también. Oye, mi Diego, ¿y es normal que te pidan la base, que te pidan chinos? ¿Lo sabes hacer? Nada de bases y chinas. Nada de eso. Pues colorimetría, La agrega. colorimetría, barba. ¿Y qué es lo que más así la gente viene contigo porque dicen solamente con él me siento, o sea, ¿cuál es las barbas? Trabajo fuerte en ella, hoy en día son las barbas. Y por ejemplo, en la cuestión de barbas, ¿qué es en lo que tú te fijas? En el detallado desvanecido de arriba hacia abajo, o que quede muy... En una barba lo que hacemos es el diseño de su mandíbula. Vamos a traer más perfilado el rostro, o pues eliminar la papada, porque tiene que ser más largo abajo y más corto. Así como que modificas su parte craneal, ¿no? Como que haces más largo la parte de los cachetes, o haces más ancho también, ¿no? Sí. De longitud, ¿no? Y Curvas, rectas. No, pues mi Diego, qué bueno que nos dejaste entrar aquí a tu espacio de trabajo, aquí a tu lugar de día a día, donde normalmente pasamos la mayor parte del tiempo y ver tu barber muy completa, muy bonita, güey, con un estilo muy, como te lo vuelvo a repetir, como muy americano, ¿no? El hecho de tener el panel de la luz LED, güey, el hecho de tener la iluminación, el billarcito, güey, tus tapetes antifatiga, porque muchas veces la gente o algunos lugares no lo invierten porque no, ¿para qué? Si ya tengo clientes y llegan solitos, ¿para qué? Pero siento que uno como cliente le gusta ver o entrar o incluso oler la barbería, que dices, güey, algo de aquí huele que no es normal en otro lugar, ¿no? Llámale el after, llámale las pomadas, güey, llámale lo que usa hasta el cool care, como que esa combinación de olores hace que vaya siendo una dinámica diferente como lugar de que dices, ahí voy a cortarme el cabello, ¿sabes? Ahí me identifico. Es un ritual, entonces llegas aquí a la barber, te atienden, te hacen un ritual, te vas contento, muy bien, me gusta la fiesta. Amigo, ay, perdón, cuídate mucho, y buen flow, Pasa, Piwi. No, pues ya vimos que tienes uno tras otro, mi Diego. Vamos a grabar un poquito tus herramientas. Un gusto, Sí, buenas tardes. Pues ya lo vieron, aquí estamos con Diego en Barber House. Como le repetimos de nuevo, estamos aquí, está a un costado de la Plaza Puerta de la Victoria. Según yo, aquí la plaza como Plaza Constituyentes, yo me acuerdo, o Plaza Galerías Antigua. Pero vamos a dejar las redes sociales de aquí de Diego para que lo sigan, para que busquen y conozcan su trabajo. Y también aquí pues creo que tiene su horario de trabajo y lo sigan en redes sociales. Primo, ¿cómo te vas? Muy bien, la verdad me voy contento, fue una experiencia pues, diferente. La verdad, cada vez que visitamos barberías, como que te llevas una cosa diferente de cada una y es el estilo lo que les comentaba. Así que por favor comenten, denle like si les gusta o si conocen ya a su barbero, si su barbero ya salen los videos. También coméntenos para que esta comunidad pues siga creciendo. Yo me voy contento. ¿Tu primo qué tal? Yo también muy contento porque cada vez vamos creciendo. En menos de 3 días
las visualizaciones van subiendo y creemos y pensamos que este contenido, aparte de que seas o no seas barbero, te puede gustar y aparte de eso, recomendar amigos, etiqueta a los amigos que quisieran que visitáramos aquí en la ciudad de Querétaro y con mucho gusto nos programamos para ir a visitarlos. Y recuerden que no les cuesta absolutamente nada darle un me gusta, seguir, comentar a la página de La Ruta del Barbero para seguir creciendo y llegar a más lugares. Y justo esta Ruta del Barbero va a llegar a más comunidades, a más barberías. Si eres barbero, no tiene ningún problema, la comunidad es para crecer y si podemos visitarte en tu lugar, qué mejor, solo primero. Sí, es correcto. Entonces seguimos aquí en el siguiente programa, nos vemos.